Harus kita serukan, dakwakan kaum muslimin kembali ke manhaj para sahabat. Itu yang keempat, dan hadis-hadis yang berbicara tentang ini banyak sekali. Nabi yang mulia alaihi salatu wassalam telah mengabarkan, memberitahukan kepada umat beliau saat itu, kepada para sahabat, telah menceritakan segala sesuatunya. Ini ada 4 buah hadis dalam muqaddimah ini saya bawakan. Hadis yang pertama dari jalan Hudzaifah, yakni Hudzaifah ibn al-Yaman, sahibus sir, yang menyimpan begitu banyak rahasia yang Nabi SAW beritahukan kepada Hudzaifah. Sampai Hudzaifah tahu persis nama-nama orang munafik. Fulan. Ini sahabiyun jalil, sahabat besar. Qala, dia berkata, qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqaman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berdiri di hadapan kami, yakni beliau berkhutbah. Kemudian ma taraka syai'an yakunu fi maqamihi dzalika ila qiyamis sa'ati illa haddatsa bihi. Tidak beliau tinggalkan sesuatu pun, yakni sedikit pun juga di tempat itu yang akan terjadi sampai hari kiamat, melainkan beliau telah menceritakannya kepada kami. Alangkah panjangnya khutbah ini, dan beliau memberitahukan apa-apa saja yang akan terjadi sampai hari kiamat. Hingga Hudzaifah mengatakan, hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Akan hafal orang yang menghafal, akan lupa orang yang melupakannya. Saking panjangnya khutbah itu, ada yang hafal, ada yang lupa. Ini hadis sahih, di antaranya dikeluarkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Hadis yang kedua, qala Abu Zaid Amr bin Akhtab, sahabiyun jalil, sahabat besar, yang pada suatu hari Nabi SAW bersabda kepadanya, udnu minni, mendekatlah kepadaku. Kemudian Nabi SAW mengusap kepalanya dan janggutnya. Lalu beliau berdoa, Allahumma jammilhu wa adim jamalahu. Ya Allah, cakapkan ia dan langgengkanlah dia di dalam kecakapannya, kegantengannya itu. Berikanlah dia kegantengan, kecakapan yang terus menerus, yakni sepanjang hayatnya. Hai, lihat, kalau Nabi palsu tidak akan terbukti. Tapi ini Nabi yang hak, bukan Nabi palsu. Lihat, teruji perkataannya. Dia mendoakan Abu Zaid supaya apa? Cakep terus menerus sepanjang hayatnya, cakep terus, ganteng terus, tidak pernah tua, muda terus. Apa yang terjadi? Kenapa Nabi SAW bersabda demikian?
Nabi SAW meminta segelas air. Segelas air. Lalu Abu Zaid datang membawa minuman segelas air itu. Tapi di dalam gelas ini air ada sehelai rambut. Kotor tentunya. Maka diambil oleh Abu Zaid rambut itu. Dibuang. Karena itulah Nabi SAW mendoakannya. Allahumma jammilhu wa adim jamalahu. Karena Abu Zaid menjaga dan memelihara Nabi dari kekotoran. Kalau beliau minum ada air, ada sehelai rambut di gelas itu, kan kotor itu. Maka Nabi SAW mendoakannya. Apa yang terjadi? Tentu manusia akan membuktikannya. Benar tidak Abu Zaid tetap awet muda, jadi pemuda, dan tetap ganteng? Tahu berapa umur Abu Zaid? 124 tahun. Rawi hadis yang menyaksikan Abu Zaid saat usia 94 tahun, tidak ada sehelai pun uban di janggutnya. 94 tahun sebagai pemuda. Seluruh para sahabat tua, keriput. Rawi yang lain mengatakan, saya menyaksikan, melihat Abu Zaid dalam usia 100 tahun lebih. Ubannya hanya sedikit sekali. Dan wajahnya tidak berkeriput. Tapi berseri seperti pemuda usia 20 tahun atau 30 tahun. Terbukti. Ini mukjizat. Apa yang Nabi SAW sabdakan terjadi. Dan ini Nabi yang hak. Bukan Nabi palsu. Segala yang beliau beritahukan akan terjadi, maka terjadilah. Dibuktikan. Disaksikan oleh manusia saat itu. Abu Zaid Amr bin Akhdab usianya 124 tahun. Pemuda muda seperti pemuda. Mukanya berseri-seri. Tidak ada keriput sama sekali. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan para sahabat semuanya mengalami masa tua. Beruban, keriput. Seperti orang-orang tua. Tapi Abu Zaid tetap muda dan keren. Cakep. Persis seperti yang Nabi SAW sabdakan. Allahumma ya Allah, jammilhu. Gantengkanlah dia. Wa adim jamalahu. Dan langgengkanlah terus-menerus sepanjang hayatnya. Jadi kalau Abu Zaid itu ngumpulnya sama pemuda. Padahal usianya 100 tahun lebih. Sama mukanya. Berkat apa? Doa Nabi yang mulia. Mukjizat. Dan ini Nabi yang benar. Bukan Nabi palsu. Ini Abu Zaid. 124 tahun. Seperti pemuda yang duduk bersama para pemuda lainnya. Abu Zaid memberitahukan, "Shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fajr." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat subuh wa sa'id al-mimbar. Dan beliau selesai salat subuh naik mimbar. Fa khatabana. Lalu beliau berkhutbah kepada kami hatta hadaratil zuhru, sampai datang waktu zuhur.
Fanazala fasalla. Kemudian beliau turun lalu salat. Berarti dari selesai salat subuh sampai zuhur beliau berkhutbah. Thumma sa'idal mimbara. Kemudian beliau naik mimbar lagi. Fa khatabana. Beliau berkhutbah kepada kami. Hatta hadaratil asru. Sampai datang waktu asar. Thumma nazala fa shalla. Kemudian beliau turun lalu salat. Thumma sa'ida al-mimbara fa khatabana hatta gharabat asy-syams. Kemudian beliau naik mimbar lagi. Selesai salat asar, beliau naik mimbar lagi, lalu beliau berkhutbah sampai terbenam matahari. Kata Abu Zaid, fa akhbarana bima kana wa bima huwa kainun wa a'lamuna ahfazuna. Maka beliau memberitahukan kepada kami apa yang telah dan akan terjadi, sedang dan akan terjadi. Maka orang yang paling mengetahui di antara kami adalah yang paling hafal di antara kami. Panjang sekali khutbah beliau, memberitahukan segala sesuatu. Yani fa akhbarana bima kana wa bima huwa kainun. Apa-apa yang telah terjadi dan yang akan terjadi nanti. Sehingga Abu Zaid mengatakan wa a'lamuna ahfazuna. Yang paling hafal di antara kami adalah yang paling mengetahui di antara kami adalah yang paling hafal di antara kami. Ini hadis yang kedua. Hadis yang kedua. Hadis yang ketiga. Hadis yang ketiga. Qala Umar. Hadis yang kedua ini dikeluarkan oleh Muslim dan Ahmad. Hadis yang ketiga, qala Umar, berkata Umar, qama fina